Ikomiti yasepalamente ejongene nemicimbi yezobuntlola ithetha ingxelo yayo yamacandelo yemicimbi yezobuntlola yafumanisa ubungqina ukuba eli candelo lijongene nemingeni ngokuba zange eli candelo lusekelwe kulandelwe imithetho phakathi konyaka ka-2009 ukuya ku-2013. It is true that the SSA was established by a proclamation before the legislation was amended, and the amendment was done after some 5 years or so, which would make it illegal. This is clearly stated in the high-level review panel report. Kwakhona negalelo lamalungu esigqeba kamongameli welo xesha ebejumpeka kulwaphulo-mthetho. Some of the key issues highlighted in this report are the vetting backlogs. It says that the top level of defence intelligence, for example, do not have top security clearance. But then this delay in vetting is something that the SAPs have suffered with for some 15 years. Le ngxelo iphinde yabonakalisa ukuba ezinye intatheli beziphantsi kweliso lecandelo lezobuntlola ngondlela mnyama kwaye nemeko yezimali yayiginyisa mathe. Le ngxelo ithi ifuna kuthathwe amanyathelo ngakwabo baphule imithetho. Xolelani Philip, SABC News ePalamente.